kua, kua. Kacang goreng tiga 5.000, tiga 5.000. Tiga 5.000, guys, sama-sama tadi ya. Ah, iya. Bagoyang lidah daripada ngomong dia, Wak. Goyang lidah tu lai. Bagoyang lidah, tiga 5.000 lai, tiga 5.000. Badaruak dariak lai, badaruak dariak. Kacang goreng tiga 5.000, tiga 5.000. Kacang goreng badaruak tiga 5.000, tiga 5.000. Tembilahan, kapo? Karengan. Iyo. Tiga 5.000, kacang goreng badariak, tiga 5.000. Ah, tiga 5.000 lai, tiga 5.000. Kacang goreng badariak. Jauah jadi, eh. Rumah je di Padang Panjang. Tu rumah je, Bu. Dah, tiap hari. Iyo, tapi lai sampai sajam je jalan. Dari Padang Panjang, Padang Panjang, Padang Panjang. Sajam. Sampai sajam memang. Kalau dari situ sajam sampai. Ini di Honda payah, macet. Macet. Di Honda kan bisa. Nah, biasanya lihat, kalau Honda lancar jo keluarnya. Kalau di Honda ada. Maghrib dah habis. Maghrib dah kan? Iko ni biaso apak sabokan baturuik-turuik kamari malam. Malam tadi. Anak ado mampung. Duduk, duduk. Kakak duduk. Duduk. Kuda, kuda. Indak, tan kuda. Kuda tan, oh, tan kuda banyak. Oke, bendera hijau sudah berkibar, tandanya Polres kedua akan mulai. Ya, ya. Eh, tacampak karupuak yo, beko. Talando dek anak ko ni. Kalau talando dek nang padusi ko. Sanang karupuak urang barobok. Tagonjo anak bo sadang ujian. Apa ari elo, kakak? Inyo sudah anak tu bonjol. Sudah tu jagoan anak tu. Aku dah kan. Ayo. Aku dah kan. Dah. Trailer tadi lah setuju empat.